тӑрать пирӗн лаши, тапӑртатса тӑрать турӑ лаши, ай-яй-яй турӑ лаши. Малтан мала каясшӑн, ай-яй-яй каясшӑн. Тапӑртатса тӑрать пирӗн аван, тапӑртатса тӑрать пирӗн таван, ай-яй-яй пирӗн таван. Пире хисеп тӑвасшӑн, ай-яй-яй тӑвасшӑн. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сыктывкар хулинче пурӑнакан чӑвашсен Нарспи ятлӑ ушкӑнӗнчен, Коми Республикинче пурӑнакан чӑвашсенчен, пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпеле Коми Республики 95 ҫул тултарнӑ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Дорогие жители Республики Коми, от чувашского народа, от всех людей на чувашской земле и от чувашей Сыктывкара поздравляем вас с юбилеем 95-летием нашей Республики Коми. С юбилеем Республика Коми!